Noj qab nyob zoo nawb, tag nrho rau ib tsoom niam txiv cov kwv cov tij los yog tias ib tsoom tub npoj ntxhais hluas txhua leej txhua tus sawv daws. Zoo lub siab thiab uas hnub no kuj npaj tau lub sij hawm caij nyoog rov qab tuaj mus ntsib sawv daws dua nyob rau saum huab cua no dua thiab. Es ua ntej no kuj vam thiab cia siab ntsuj ntsoov hais tias tsoom niam cov txiv, tsoom phooj cov ywg los yog ib tsoom tub npoj ntxhais hluas txhua leej txhua tus, puav leej kuj tseem ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, noj qab haus huv zoo li qub thiab no na. Peb rov qab los mus sib ntsib hnub no no ces kuv kuj npaj tau ib txoj me sab sum dab neeg qub qub yav ntuj thaum ub rov qab coj los mus piav pem rau peb tau mloog ua ke tsim txoj kev lom zem. Mas nyob xws li txoj no kuj muaj lub npe hais tias tub ntaus hlau hlub tau dab ntxaug no na. Kuj yog ib txoj uas los lom zem thiab tu tu lub siab kawg nkaus li thiab. Es yog li ntawd kuj xav coj caw tag nrho ib tsoom phooj ywg cov niam cov txiv, tsoom tub npoj ntxhais hluas txhua leej txhua tus, cia peb ho los mus koom mloog thaum pib kom mus txog lub niag sij hawm puag thaum xaus, es seb txoj dab neeg no yuav mus xaus tau lom zem los yog hais tias tu siab mus npaum li twg thiab no na. Ces tseem nyob rau yav ntuj thaum ub nyob rau hauv ib lub zos uas lawv hu tias lub zos Poov Nyuj Qus no. Mas ua ntej yuav los yog lub zos Poov Nyuj Qus no no mas nyob rau ntawm lub zej lub zos no thaum ub, ces yeej yog ib lub hav zoov loj loj tas zog thiab yeej muaj hais ncaj kiag tias tsiaj nruab nrag ces coob coob kawg nkaus. Ces lub poov no no mas nws yeej txhawv dej thawm niaj thawm xyoo ces nyuj qus lauj kauv npua teb tej pheej los haus heev kawg nkaus li na. Ces cov Hmoob ib cag ob ncig ntawd ces txawm nej zaus nej zaus tuaj mus zov tua nyuj qus nyob rau lub poov no. Ces tau ntev tom qab no no ces lawv kuj xav hais tias nyob rau lub zoov no tsiaj los kuj coob thiab ces lawv txawm tsiv zej tsiv zos los mus nyob rau lub hav zoov no. Ces kuj txawm los mus khawb lub poov no ua ib lub pas dej haus rau cov neeg zej zog nyob rau lub zos no. Ces txawm muab lub zos no tis hu tias lub zos Poov Nyuj Qus no na. Mas thaum ntawd cov neeg zej zog los mus nyob rau lub zos no no ces twb xav muaj thaj tsam li tias 30 mus rau 48 neej nkaus. Nyob rau lub sij hawm thaum no, cov neeg zej zog nyuam qhuav los mus nyob tshiab xwb, riam txuas taus tej kuj tsis txhij tsis txhua. Ces thaum no no ces muaj ib tug yawg lub npe hu tias yawg Ntsuab Toog no mas txawj txawj ntaus hlau heev li na. Ces yawg Ntsuab Toog no ces nws kuj txawm muaj ib tug tub lub npe hu tias Tub Hlau no thiab. Tub Hlau ces kuj txawm yog yawg Ntsuab Toog ib tug tub ntxawg. Nkawd ob txiv tub ces kuj txawm txawj txawj ntaus hlau ntaus riam ntaus txuas tshaj plaws nkaus. Lub sij hawm thaum lawv tsiv zej tsiv zos los mus nyob tshiab nyob rau hauv lub zos Poov Nyuj Qus no no ces nkawd txawm nej zaus nej zaus pab ntaus riam ntaus txuas rau cov neeg zej zog, txhawm rau qhov pauv qaib pauv os, pauv txhuv lawv yeej pauv. Tsis tas li ntawd xwb, ntaus ib rab riam ib rab txuas rau lawv, es lawv ho mus nrog nkawd ua teb ib hnub ob hnub los yeej ua li ntawd li no na. Ces lawv twb txawm los mus nyob rau lub zos Poov Nyuj Qus no tau thaj tsam li tias 4 mus rau 5 lub xyoo ntawd lawm lauj. Nyob rau lub xyoo ntawd no ces yawg Ntsuab Toog lawv tsev neeg, uas yawg Ntsuab Toog cov tub hlob no ces kuj tawm vaj tawm tsev mus tag lawm. Tsuas tshuav tus tub ntxawg uas yog Tub Hlau nrog nws nyob thiab nws ob tug ntxhais lawm xwb. Ces nyob rau lub sij hawm thaum ntawd no ces yawg Ntsuab Toog los kuj txawm laus lawm thiab os. Nws txawm hais rau nws tus tub tias, Ub tub lauj, kuv laus lawm thiab ces laj laj ntaus riam ntaus txuas tsuag tsuag leeg npab li. Neeg zej zog los kuj nqa riam nqa txuas tuaj mus rau wb ntaus tsis so li thiab no ces koj tus hluas koj tseem muaj zog no ces koj ho ntaus riam ntaus txuas rau lawv, Es kuv no ces coj koj niam thiab coj koj tus muam ntawd ho mus ua liaj ua teb thiab. Wb niaj hnub ntaus riam ntaus txuas xwb no ces kuj tsis muaj tus coj lawv mus ua noj ua haus thiab no ces koj hluas koj tseem muaj zog ces koj ntaus rau lawv na. Ho kuv ces laj laj ntaus riam ntaus txuas ntaus los mus tau ntau ntau xyoo no lawm ces kav liam kuv coj koj niam lawv mus khwv noj khwv haus, es sab los kuv ho so lawm xwb. Txawm hais li ntawd rau uas tub hlau. Ces tub hlau thiaj li tau hais rau uas tub hlau txiv uas yog yawg Ntsuab Toog ntawd tias, Ua li ntawd los mas txiv, yog thaum muaj hlau ntau no ces kuv ntaus hlau rau lawv, ho yog tias ho tsis muaj lawm lauj no los peb mam li mus ua liaj ua teb ua ke. Ces thaum ntawd no ces yawg Ntsuab Toog kuj txawm ho tsis ntaus hlau lawm na. Nws txawm coj ob tug ntxhais thiab nrog rau leej niam lawv ua lawv luag mus ua liaj ua teb. Ho tub hlau no ces txawm niaj hnub ntaus hlau nruj nreeb nyob rau hauv zos. Thaum twg yog ho tsis muaj hlau ntaus, tsis muaj riam tsis muaj txuas ntaus lawm lauj no ces nws kuj ho mus pab leej niam leej txiv lawv ua noj ua haus thiab. Ces tub hlau txawm ntaus ntaus hlau nyob rau lub niag caij ntawd ces yog lub niag caij uas nthuav nthuav nroj no na, uas yog tab tom yuav pib cog nplej cog pob kws zom zaws tej ntawd ntag lauj. Ces neeg zej zog ces yeej mus liaj mus teb lawm ntsiag moo tos, hauv zej hauv zos ces nyob nyob tsuas hnov qaib qua tej nyuag teg xwb, nyob nyob hnov aub ho tsem tsem pem tej nram hav tuaj mus xwb. Neeg zej zog ces yeej mus liaj mus teb ntsiag tag, coj me tub me nyuam mus liaj mus teb tag. Tshuav tub hlau tib leeg ntaus riam ntaus txuas nruj nreeb nyob rau pem lub niag hoob xab lub nyuag cub lwj xwb. Ces ua ciav nyob nyob rau ib hnub ntawd no ces tub hlau txawm rau rau siab ntaus ib rab niag riam rau ua ib tug Hmoob. Ua ciav txawm pom ib tug hluas nkauj zoo zoo nkauj tuaj mus tshwm plaws ntawd txawm hu kiag tub hlau hais tias, Ub tus nus, koj puas yog tus txawj txawj ntaus hlau nyob rau hauv nej lub zos no? Ces tub hlau mam li tsa kiag lub niag qhov muag los mus saib, ub, ua ciav yog ib tug ntxhais mas zoo zoo nkauj plaub hau ntxhee yees, duav tej mas yag txias xwb lauj, hnav khaub ncaws mas tshiab khi xwb. Ces tub hlau thiaj li tau teb rau nws hais tias, Yog kawg los mas tus muam, es koj tuaj los? Koj tuaj no yog muaj dab tsi? Ces tus hluas nkauj ntawd nws kuj txawm nqa tau ib daim hlau tuab npawv ntshe twb xav muaj li hais tias ib xib los ib xib ntau tej ntawd no na. Tus hluas nkauj no thiaj li txawm tau hais rau uas tub hlau tias, Tus nus, twb yog kuv hnov hais tias koj txawj txawj ntaus hlau ntaus riam ntaus txuas kawg nkaus li no es, twb yog peb nyuam qhuav tsiv los mus nyob rau pem tod tau tsis ntev no, es peb los kuj tsis muaj riam muaj txuas tsis muaj taus thiab, xyoob ntoo los kuj loj loj kawg nkaus tsis muaj taus ntov ntoo li. Kuv thiaj li xav hais tias nqa daim hlau no tuaj mus rau koj thiab seb koj puas pab ntaus tau ib rab taus rau kuv. Yog koj ntaus laib thiab no ces thov koj ho pab ntaus ib rab taus rau peb, peb thiaj li tau coj mus ntov ntoo, rau qhov tias xyoob ntoo loj loj ces ntxoov ntxoov vaj ntxoov tsev kawg nkaus li. Thaum no tub hlau txawm txais nkaus daim nyuag hlau ntawd los txawm hais tias, Ub, tej zaum tuab tsawv li no thiab tej zaum yuav ntaus tau ib nyuag rab taus lawm thiab los mas. Ces tus hluas nkauj ntawd txawm rov qab hais ntxiv rau uas tub hlau tias, Yog li ntawd ces thov koj na, thov koj pab ntaus kom tau ib rab taus rau kuv. Tub hlau txawm tias, Ua li ntawd los tau kawg los mas, tiam sis mas kuv cov nyuag thee twb yuav tas lawm thiab es kuj tsis paub li hais tias xyov puas txaus ntaus los tsis txaus ntaus. Yog hais tias kuv ntaus cov thee tsis txaus no ces kuv mus hlawv thee kom tau tso, es kuv mam li los mus ntaus rau koj na, ntshe yuav yog li ob peb hnub tej. Tus hluas nkauj no nws kuj txawm hais tias, Tsis ua li cas los mas, es tsuav koj ntaus kom tau xwb. Ces nkawd sib tham zoj li ntawd xwb no ces tus hluas nkauj ntawd txawm hais rau uas tub hlau hais tias, Yog li ntawd ces kuv rov qab mus lawm os. Ces tub hlau los cia li tsis nco qab hlias tsis nco qab noog tus hluas nkauj ntawd lub npe, txawm cia li tsis nco qab noog tus hluas nkauj ntawd chaw nyob vaj tse nyob rau qhov twg li thiab. Nyob rau hnub ntawd tub hlau txawm khee ntaus rab nyuag riam ntawd tsuag tsuag lub ntuj twb yuav tsaus, ces mam li ntaus tau rab riam ntawd na. Tawm kaj ntug tag kis ntawd xwb no ces tub hlau txawm tias, Ab, tus hluas nkauj no zoo nkauj dhau heev lawm, ces cia kuv los mus ntaus tsuag tsuag nws rab taus rau nws ua ntej tso. Tej riam tej txuas uas kuv yuav ntaus ntawd no ces muab cia rau tom qab, es kuv mam li los ntaus xwb los tsis ua li cas, tsis tau maj siv no. Ces hnub tom qab ntawd no ces tub hlau txawm rau rau siab ntaus rab taus ntawd rau uas tus hluas nkauj na. Txawm ntaus los mus ib hnub ces twb ntaus kiag tau rab taus lawm thiab, tiam sis mas tsis tau tho lub qhov taus li os, tsis tau tho lub nplos taus ntawd li. Ces tsaus ntuj ntawd tub hlau niam thiab tub hlau txiv lawv mus teb los txog, ces tub hlau thiaj li tau hais rau tub hlau txiv tias, Txiv, koj puas sab thiab? Yog koj tsis sab tsis tau maj pw no ces koj pab los mus tuav rab taus no rau kuv, es kuv tho lub nyuag qhov taus no kom tshab rau hauv tso koj mam li pw. Tub hlau txiv thiaj li tau hais rau uas tub hlau tias, Me tub, leej twg ho ntiav koj ntaus rab taus no rau lawv na, ua cas koj yuav mus rau siab ua luaj li? Koj twb ntaus ib hnub tsaus ntuj no lawm thiab no ces kav liam los mas, kaj ntug tag kis tso mam rov qab ntaus dua. Tub hlau thiaj li tau hais rau uas tub hlau txiv tias, Txiv, twb yog nag hmo ntawd kuv tab tom ntaus ntaus riam, ces ua ciav muaj ib tug hluas nkauj zoo zoo nkauj cia li nqa tau daim hlau no tuaj mus rau kuv hais tias kom kuv pab ntaus ib rab taus rau lawv, es lawv nyuam qhuav tsiv zej tsiv zos los mus nyob tau tsis ntev no lawv tsis muaj taus ntov ntoo li, kom kuv pab ntaus ib rab taus rau lawv xwb. Tub hlau txiv txawm tias, Av, es nyob rau ib thaj tsam no zoo nkaus li twb tsis muaj neeg tsiv zej tsiv zos los nyob tshiab sav, los yog tias nyob rau lwm lub zos tej es lawv ho nqa tuaj mus rau koj ntaus mas. Tub hlau txawm tias, Kuj tsis paub li thiab, kuv los kuj tsis nco qab noog lawm thiab. Ces tub hlau txiv kuj txawm los mus tuav rab nyuag taus ntawd rau uas tub hlau tho lub nyuag qhov taus ntawd. Nkawd kuj ntaus ib chim zoj ces kuj txawm tho tau lub nyuag qhov taus tshab rau sab hauv. Ces tub hlau thiaj li tau hais rau uas tub hlau txiv tias, Txiv, koj sab thiab ces koj pw, es twb tho tshab no lawm no ces kuv kho ntaus kom lub nyuag qhov taus lub nyuag nplos taus no nws ho kheej tso, es kom zoo txua ko rau xwb no ces kuv so lawm thiab. Ces tus leej txiv kuj txawm mus so ua ntej, tiam sis mas tub hlau txawm rau rau siab ntaus rab taus ntawd. Lub sij hawm thaum ntawd twb tsis muaj ib lub nyuag teeb taws kom pom kev li, tiam sis mas tub hlau ces taws tib lub nyuag teeb roj nyug thiab taws nyuag teg tsau rau ntawd xwb, txhawm rau qhov kom pom kev zem zuag los txawm rau rau siab ntaus rab taus ntawd rau tus hluas nkauj ntawd li ntag. Nyob rau hmo ntawd ces nws twb ntaus tau rab taus lawm na. Kaj ntug tawm tag kis ntawd no ces leej niam leej txiv lawv kuj txawm rov qab mus teb lawm. Ces tub hlau txawm muab uas tub hlau txiv cov nyuag ko taus ko txuas. Tub hlau txiv no mas ntaus ntaus riam ntaus txuas ces nws yeej txiav tau tej niag tsuag ko txuas lauj, tej nyuag tsuag ko taus ko riam tej coj los mus qhav tsheeb niag pawg nyob rau saum lub nyuag tsuas ntxaij. Ces tub hlau txawm mus tsawv tau ib nyuag nyuag ko taus coj los mus tws dub lug coj los mus dhos rau rab nyuag taus ntawd, xiab tawv nyuj thiab ntsia hlau tib si rau. Ces yeej ua khov kho rau, txhawm rau qhov kom hais tias tus hluas nkauj ntawd rov qab tuaj mus nqa nws rab taus, ces tub hlau twb txua tau ko tiav tag rau tib si lawm no. Tub hlau los kuj cia siab ntsuj ntsoov hais tias yog hnub twg tus hluas nkauj ntawd rov qab tuaj, ces nws kuj yuav noog npe noog xeem thiab seb tus hluas nkauj ntawd npe ho hu li cas nyob rau qhov twg tiag. Raws li qhov tub hlau saib no ces tub hlau twb nyiam nyiam tus hluas nkauj no twj ywm rau lub siab lawm thiab. Ces cia siab ntsuj ntsoov thiab seb tus hluas nkauj ntawd yuav rov qab tau mus nqa nws rab taus hnub twg xwb. Ua ciav tub hlau twb tos tos tau li ob hnub tom qab, ua ciav yeej tsis pom tus hluas nkauj ntawd rov qab tuaj mus nqa nws rab taus li. Ces hnub ntawd los tub hlau kuj ntaus ntaus riam ntaus txuas cov nyuag thee los kuj tag lawm thiab. Nyob rau hnub ntawd tsaus ntuj no ces tub hlau niam thiab tub hlau txiv rov qab los mus txog tsev, lawv mus teb los txog tsev. Tub hlau kuj nug rau uas tub hlau niam thiab txiv tias, Niam thiab txiv, hnub no nej mus ua teb ua li cas lawm xwb, liaj teb puas tau tag li cas thiab? Yog hais tias tag lawm no ces tag kis seb koj puas khoom, yog koj khoom ces koj nrog kuv wb mus txiav ntoo es phua taws hlawv thee rau kuv thiab wb thiaj li tau ntaus hlau. Tus leej txiv txawm tau hais rau uas tub hlau tias, Me tub, tag kis mas ntshe koj niam peb tseem yuav nthua li ib hnub mas ntshe daim teb thiaj li yuav tag. Es yog tias koj ho tsis tau maj thiab no ces tag kis peb kuj ho mus nthua teb kom tag tso. Tawm rau nag kis ntawd no ces wb mam li mus txiav los mas. Nyob tsam li tias koj ho tsis paub ces koj mus txiav tej nyuag ntoo phom xwb, muab hlawv ces ua tshauv tag tshem laib thee. Tub hlau txawm hais rau tub hlau txiv tias, Ab, yog li ntawd twb yuav tag lawm thiab na ces tag kis nej mus nthua xwb es cia kuv mus nrhiav thiab seb puas muaj tsab ntoo twg los yog txha ntoo nyob rau qhov twg, es kuv ho mus txiav mus phua thiab seb puas laib li cas tso. Tub hlau txiv txawm tias ua li ntawd los tau los mas. Ces nyob rau hmo ntawd tub hlau txawm pw tsaug zog na na. Ces ua ciav tub hlau txawm npau suav hais tias tub hlau tab tom yuav mus phua taws hlawv thee los mus rau tub hlau ntawm hlau. Ces ua ciav txawm pom tus hluas nkauj ntawd rov qab loo tuaj mus txog ntua ntawm uas tub hlau lawv tsev. Ces tub hlau saib zoj ub yog tus hluas nkauj hnub ib nqa daim hlau tuaj mus rau kuv ntaus rab taus rau nws sav. Tus hluas nkauj ntawd txawm luag ntxhi txawm hais kiag rau uas tub hlau tias, Tus nus, hnub ib kuv kom koj pab ntaus ib rab taus rau kuv na koj twb ntaus laib lawm los tsis tau? Tub hlau txawm hais rau nws hais tias, Aws, kuv twb ntaus laib lawm os. Kuv twb ntaus tau li ob peb hnub no lawm thiab, tiam sis mas ua ciav cas tsis pom koj tuaj nqa, kuv twb tsis pom qab yuav xa tuaj mus rau koj li os. Rau qhov tias hnub ntawd kuv tsis tau noog thiab seb nej lub tsev nyob rau qhov twg, es kuv twb ntaus tau ob peb hnub no lawm os. Tus hluas nkauj no txawm zoo siab tas zog tias, Aws, li ntawd puas yog? Twb yog peb tseem mus teb lawm es tsis tau khoom tuaj mus nqa xwb os. Tub hlau txawm ceev nrooj mus rau hauv tsev txawm tsawv nkaus rab taus tuaj mus cev kiag rau uas tus hluas nkauj ntawd hais tias, Kuv twb ntaus tau thiab kuv twb txua ko taus rau tib si lawm os. Koj nqa mus no ces koj coj mus siv lawm xwb. Tus hluas nkauj zoo zoo nkauj ntawd txawm hais rau uas tub hlau hais tias, Tus nus, koj twb ntaus tau lawm ces zoo kawg los mas kuv ua koj tsaug ntau ntau na. Tiam sis mas tsis nco qab nug koj lawm thiab. Koj ntaus tau rab taus no thiab koj twb ho txua ko tau tag rau lawm, es koj yuav yuav li cas? Tub hlau txawm hais rau uas tus hluas nkauj no hais tias, Kuv los kuj tsis pom qab yuav yuav li cas li thiab. Kuv ntaus ntaus pub rau lawv ces muaj tej tug lawv kuj mus nrog kuv ua teb li ib hnub ob hnub. Muaj tej tug muaj nyiaj los lawv kuj muab li ob peb npib rau kuv. Ho cov ho tsis muaj nyiaj ho tshuav qaib tshuav npua tej los lawv kuj ntes tus qaib tus os tuaj mus rau kuv xwb os. Tus hluas nkauj no thiaj li txawm tau hais rau uas tub hlau hais tias, Tus nus, kuv yeej xav pab koj kawg thiab tiam sis mas koj txhob xav li cas thiab. Peb nyuam qhuav los mus nyob tshiab xwb no ces niam qaib txiv npua los peb yeej tsis muaj li na, peb tsuas tshuav me ntsis coj los mus yeej noob xwb. Ho nyiaj txiag tej los peb tsis tshuav li thiab es koj txhob xav li cas. Yog koj tsis xav li cas no ces cia hnub twg kuv khoom no ces kuv tuaj mus pab koj ua teb ib hnub xwb. Tub hlau txawm tias, Ua li ntawd los tau kawg los mas. Yog koj ho tsis khoom no los tsis ua li cas, kuv ntaus pub koj xwb os. Thaum ntawd tus hluas nkauj ntawd txawm tias, Ua li ntawd ces ua koj tsaug ntau ntau na. Yog li ntawd hnub no koj yuav mus dab tsi na? Thaum ntawd no ces tub hlau tseem tab tom ev lub kawm thiab nrog rau ib rab txuas thiab ib rab taus thiab. Ces tub hlau thiaj li hais rau uas tus hluas nkauj no hais tias, Twb yog kuv cov thee tag lawm, es hnub no no ces kuv yuav mus phua taws hlawv thee rau kuv xwb os. Tus hluas nkauj no thiaj li txawm tau hais rau uas tub hlau tias, Yog li ntawd yog koj tsis xav li cas no koj puas kaj es kuv mus nrog koj phua taws thiab txiav taws rau koj hlawv thee ib hnub puas yuav tau? Txhawm rau qhov hais tias koj pab ntaus rab taus no rau kuv. Ces tub hlau txawm tias, Tau kawg los mas, ntshe nyob tsam li tias koj tsis khoom xwb. Yog koj khoom thiab no ces mus los tau kawg. Ces tus hluas nkauj ntawd thiab tub hlau nkawd txawm mus rau pem roob. Ces nkawd kuj txawm mus txiav taws thiab phua taws nphij nphij phooj phooj no na. Lub sij hawm thaum ntawd no ces ua ciav tub hlau txawm hnov dheev los mus. Ces ua ciav neeg zej zog twb qw zom zaws, qaib npua twb dhia ntshoo nrooj, lub ntuj twb pom pom kev lawm. Ho tub hlau txiv no ces tab tom phua taws nphij nphooj nyob rau nram qab tsev. Tub hlau sawv los txog los mus saib tub hlau txiv phua taws ua ciav yog tub hlau txiv muab tub hlau rab taus uas tub hlau ntaus rau lawv ntawd coj los mus phua taws no na. Ces thaum uas tub hlau txiv pom tias tub hlau sawv los mus lawm, tub hlau txiv thiaj li tau hais rau uas tub hlau tias, Me tub, koj rab taus no koj ntaus rau lawv ub zoo nkaus li tias xis tes kawg li, thiab muaj suam kawg li, ntse kawg, phua taws tawg zoo kawg li hos me tub. Tub hlau thiaj li tau hais rau uas tub hlau txiv tias, Txiv, kuv ntaus rau lawv xwb, kuv twb tsis tau muab sim li thiab xyov ntse los tsis ntse, es koj muab sim phua taws ntse kawg thiab los? Tub hlau txiv txawm tias, Ub, ntse kawg li hos, Koj tau los koj kuj ua tau xim tes kawg li thiab. Yog txhob yog ua rau lawv es ua rau peb no ntshe lub caij luaj teb coj mus ntov ntoo ntshe yuav zoo ntov ntoo heev li. Ces tub hlau thiab tub hlau txiv nkawd txawm sib tham sib tham tso tseg li ntawd los mus noj tshais tag. Nyob rau hnub ntawd no ces tub hlau txiv thiab tub hlau niam nrog rau ob tug muaj, ces lawv kuj txawm rov qab mus nthua teb lawm. Ho tub hlau no ces nws kuj txawm npaj tau ib rab taus thiab ib rab txuas yuav npaj mus nrhiav thiab seb puas muaj txha ntoo nyob rau qhov twg, es nws yuav phua taws los mus hlawv thee thiaj li tau ntaus hlau no na. Ces tub hlau twb npaj tau tag tiam sis mas ua ciav rab niag taus ces zoo nkaus li tias twb npub npub lawm. Ntev ntev no tsis tau muab ntais ces zoo nkaus li tias twb tsis ntse xyov mus txiav puas tau taws li. Tub hlau saib saib rab taus uas tub hlau ntaus rau uas tus hluas nkauj ntawd, puas tas tub hlau txiv hais tias ntse kawg li. Ces tub hlau thiaj li tias, Au, yog li ntawd rab taus no npub npub no ces kuv nqa tus hluas nkauj no rab taus coj mus txiav taws ib hnub tso, seb ho puas laib taws rau kuv hlawv thee los mus ntaus hlau. Yog tias hniav ho puas li cas hniav ho phib li cas lawm no los kawg nws twb tsis tau tuaj nqa ces kuv mam li kho ntaim rov qab rau nws no na. Ces ua ciav hnub ntawd tub hlau txawm mus rau pem roob mus pom ib tug tsab ntoo vau, ces twb lwj tag tshuav cov txha ntoo lawm xwb. Tub hlau saib saib ub, tus txha ntoo no mas kuj yog ib tug txha ntoo tawv thiab ntxim li hais tias yog hlawv ua thee no mas ntshe yuav zoo heev li. Tiam sis mas ntshe yuav tawv heev nyob tsam li hais tias ho txiav tsis tau phua tsis tawg xwb. Tiam sis mas ua cas tub hlau nqa rab nyuag taus ntawd coj los mus txiav ub, ua ciav zoo nkaus li tias rab taus ntawd mas ntse ntse thiab muaj suam kawg nkaus. Nws txiav cov nyuag txha ntoo ntawd mas npaum nkaus li hais tias txiav tej nyuag ntoo tawv dog dig xwb no na. Ces tub hlau muab rab nyuag taus ntawd coj los mus txiav tus txha ntoo thiab phua tus txha ntoo ntawd ib hnub, ces kuj txawm tau ib pawg mas yeej ntau kawg nkaus li lawm. Txhawm rau qhov tias tag kis no ces tuaj khawb qhov ces hlawv ua thee lawm xwb no. Tub hlau mam li rov qab los mus tsev. Los mus txog hnub ntawd leej niam leej txiv mus teb los txog, tub hlau txiv thiaj li hais rau uas tub hlau tias, Me tub, hnub no koj mus txiav taws hlawv thee no koj txiav puas laib li cas thiab? Tub hlau thiaj li tias, Txiv, kuv twb txiav laib thiab phua tau ib pawg ntxim li hais tias hlawv tag cov taws ntawd xwb no ces yeej tau thee ntau kawg li lawm thiab. Tus leej txiv thiab nkawd txawm sib sib tham ces tub hlau kuj rov qab hais ntxiv rau uas tub hlau txiv tias, Txiv, puas tas sawv ntxov ntawd koj hais tias rab nyuag taus ntawd ntse thiab muaj suam kawg no, ua cas kuv muab nqa coj mus txiav ntoo pem roob mas ntse kawg li tiag txiv. Kuv txiav cov nyuag txha ntoo tawv tawv ntawd tiam sis mas mus muaj suam kawg nkaus, phua los kuj tawg zoo kawg li tiag. Tub hlau txiv thiaj li txawm tau hais rau uas tub hlau tias, Yog kawg los mas tub, rab taus koj ntaus ntawd ntshe tej zaum li tias koj ceem tau haum thiab los ua li cas, zoo nkaus li ntse kawg thiab muaj suam kawg li tiag. Nkawd ob txiv tub sib tham sib tham li ntawd tso tseg noj hmo tag ces nkawd kuj pw lawm xwb thiab. Nyob rau hmo ntawd los ua ciav tub hlau txawm npau suav rov qab mus pom tus hluas nkauj zoo zoo nkauj ntawd. Ces nws kuj txawm nrog tub hlau txiav taws txij tog txij peg rau uas tub hlau coj los mus hlawv thee li no na. Ces kuj tsis paub li hais tias tub hlau muab nyiam tus hluas nkauj no dhau heev lawm los yog ua li cas, xyov ua cas tub hlau txawm niaj hmo niaj hmo npau suav mus pom tus hluas nkauj no dua li. Tiam sis mas txhua txhua hnub ntawd no ces tub hlau tos thiab seb puas pom tus hluas nkauj no tuaj mus nqa rab taus, los ua ciav twb tsis pom tus hluas nkauj no tuaj mus nqa nws rab taus li. Ces suav txij li thaum tus hluas nkauj no nqa daim hlau tuaj mus rau tub hlau ntaus rab taus ntawd ces twb tau thaj tsam li tias 10 tawm hnub nkaus lawm no na. Ces nyob los mus muaj ib hnub, hnub ntawd no ces neeg zej zog los kuj tsis nyob tsev tag, nyias kuj mus nyias hauj lwm, tus mus liaj mus teb, tus mus saib nyuj saib twm los kuj mus tag. Tub hlau niam thiab txiv los kuj mus teb tag lawm. Ho tub hlau no ces niaj hnub los mus ntaus riam ntaus txuas ntsej muag dub nciab nyob ntawm lub lwj hlau xwb. Ces ua ciav txawm rov qab pom tus hluas nkauj no tuaj no na. Tuaj txog no ces nws txawm hais rau ua tub hlau tias, Ub, tus nus, koj tseem ntaus hlau los? Ces tub hlau mam li tsa kiag lub qhov muag los mus saib, ub, yog tus hluas nkauj tub hlau tos tos tuaj mus nqa rab taus sav. Tub hlau thiaj li tias, Aw, kuv tseem ntaus hlau os, es koj twb tuaj lawm los? Kuv twb ntaus tau koj rab taus ntev ntev no lawm thiab, tiam sis mas ua li cas koj tsis tuaj mus nqa li? Tus hluas nkauj ntawd txawm hais rau uas tub hlau tias, Ub, tus nus, twb yog kuv niam thiab kuv txiv peb tseem mus pw teb ua teb lawm es thiaj tsis tau tuaj mus nqa xwb os, es koj twb ntaus tau kuv rab taus lawm los? Tub hlau thiaj li hais rau nws hais tias, Aws, kuv twb ntaus laib lawm os, kuv twb ntaus tau ntev no lawm, kuv twb txua ko rau tiav tag lawm thiab, tiam sis mas tsis pom koj tuaj mus nqa xwb. Ces thaum ntawd tub hlau kuj rov qab hais ntxiv rau uas tus hluas nkauj ntawd hais tias, Koj nyob ntawm ko tos es kuv mam li mus nqa koj rab taus tuaj mus rau koj. Tub hlau thiaj li ceev nrooj mus rau tom tsev, txawm mus nqa kiag tau uas tus hluas nkauj ntawd rab taus tuaj mus cev kiag rau tus hluas nkauj ntawd hais tias, Koj rab taus no ces kuv twb muab ntaus tau zoo zoo li no lawm, kuv twb txua ko tib si rau lawm. Es koj nqa mus ces koj coj mus phua taws ntov ntoo tej ces tsis laib txua ko li lawm os. Tus hluas nkauj no txawm zoo zoo siab tas zog txawm hais rau uas tub hlau tias, Ub, ua koj tsaug ntau ntau li os tus nus. Kuv xav tias ntshe koj ntaus tau rab taus xwb, ua cas koj tseem txua tau ko zoo zoo tib si rau lawm, ua koj tsaug ntau ntau na. Tub hlau txawm hais rau nws tias, Tsis ua li cas, kuv twb xav tias tsis txua ko rau thiab, tiam sis mas zoo nkaus li tias koj pheej tsis tuaj mus nqa li thiab no ces kuv thiaj li xav tias muab txua ko kom tiav tag rau koj, es hnub twg koj nqa mus no ces koj thiaj li khaws siv kiag lawm xwb, koj thiaj li tsis laib txua ko lawm. Tus hluas nkauj no zoo zoo siab tas zog, nws kuj txawm luag ntxhi rau uas tub hlau, txawm hais rau uas tub hlau hais tias, Tus nus, es yog li ntawd koj ntaus tau kuv rab taus thiab koj twb txawm txua tau ko rau tib si lawm, es koj yuav yuav tus nqi li cas koj hais rau kuv es saib kuv npaj puas laib kuv mam li muab rau koj. Tub hlau muab xav xav ua cas hnub ntawd tub hlau twb ho npau suav tias tus hluas nkauj no tsis muaj dab tsi li. Ces tub hlau txawm hais rau uas tus hluas nkauj no hais tias, Tsis ua li cas tus muam, kuv saib zoo li nej los mus nyob tshiab xwb no ces kav liam es kuv ntaus pub koj xwb, es koj kav tsij nqa mus siv xwb os. Tus hluas nkauj no txawm hais rau uas tub hlau hais tias, Tus nus, es koj ntaus rau lawv koj yuav tus nqi li cas los koj hais rau kuv los mas kuv mam li npaj rau koj. Es yog kuv npaj tsis laib los kuv mam li mus qiv mus txais rau koj. Los tub hlau kuj tsis kam yuav nyiaj tsis kam yuav dab tsi thiab txawm hais rau tus hluas nkauj no hais tias, Kav liam os, kuv ntaus pub rau koj xwb. Ces thaum ntawd tus hluas nkauj no thiaj li hais ntxiv rau uas tub hlau hais tias, Tus nus, li cas los koj tsis yuav li no ces kuv muab txoj saw no pub rau koj, txhawm rau qhov tias koj ntaus rab taus no pub rau kuv no na. Ces thaum ntawd tub hlau saib ces yog uas ib txoj saw tiam sis mas txoj saw ntawd no mas zoo nkaus li txoj hlua muab xuab xwb no na. Ho nyob rau lub kib no ces nws kuj dai zoo nkaus li ib lub npib tiam sis mas muab tho nyob rau hauv plawv ces dai li ntawd xwb no. Ces tub hlau thiaj li tias, Ua li ntawd los tau los mas, yog tias li cas los koj lub siab tsis kheev li no ces kuv mam li txais koj txoj saw no los laib kawg los mas. Lub sij hawm thaum ntawd ces tub hlau kuj rov qab nug ntxiv rau uas tus hluas nkauj no hais tias, Tus muam, koj txhob xav li cas thiab, es koj lub npe ho hu li cas thiab nej lub zos nyob rau qhov twg? Ces tus hluas nkauj no thiaj li tau hais rau uas tub hlau hais tias, Tus nus, kuv lub npe no ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd muab tis hu hais tias Nkauj Nas no. Ho peb lub zos ces nyob rau pem tom roob puag tod, nyob qhov no ces twb ntsia tsis pom peb lub zos li. Mus ntawm nej lub zos no rau puag tom peb lub zos ces twb siv sij hawm mus li ib nyuag ncua kev thiab. Tub hlau kuj txawm hais rau uas tus hluas nkauj no tias, Li ntawd puas yog? Tos nej los mus nyob tshiab es peb tsis paub los ntshe nej nyob rau puag tod lawm. Ces tus hluas nkauj ntawd kuj rov qab nug ntxiv rau uas tub hlau tias, Es yog li ntawd ne, koj lub npe ho hu li cas thiab? Tub hlau kuj txawm qhia rau nws hais tias, Kuv lub npe hu ua Tub Hlau no. Nkawd ob leeg txawm sib tham sib tham li ntawd. Thaum ntawd no ces tub hlau txawm hais rau uas tus hluas nkauj no hais tias, Nkauj Nas, koj tsis xav li cas no, koj puas kam coj kuv mus saib nej lub zos thiab seb nej los mus nyob li cas? Es muaj tej thaum muaj sij hawm kuv thiaj li tau tuaj mus nrog koj nyob sib tham ua si puas tau? Nkauj Nas thiaj li tau hais rau uas tub hlau hais tias, Ua li ntawd los tau kawg los mas, nyob tsam li tias koj maj maj ntaus koj cov hlau ko rau lawv xwb os. Tub hlau txawm hais rau lawv hais tias, Tsis ua li cas, cov no ces khoom thaum twg mam ntaus los tsis ua li cas, es kuv nrog koj mus saib nej lub zos thiab seb nyob rau qhov twg. Ces nkawd ob leeg txawm nqa rab nyuag taus ntawd thiab txawm taug kev los mus lawm no na. Ces raws li qhov uas tub hlau saib thiab tub hlau nco tau no ces yeej yog mus kiag ntawm ntug zos ntawd rau puag tom roob raws txoj nyuag qub kev ntawd mus. Mus ntxeev plho roob rau puag sab nraud no ces yeej txawm pom kiag lawv lub zos nyob rau puag nraud no na, rau qhov tias nyob rau sab nraud no ces Tub Hlau lawv los kuj tsis tshua mus txog li thiab. Ces ua ciav lawv twb los mus nyob tau ib lub zos mas coob kawg nkaus li thiab, twb xav muaj li tias kaum tawm yim mus rau 28 neej nkaus. Thiab tsis tas li ntawd xwb no los zoo nkaus li hais tias lawv twb los mus nyob tau thaj tsam li tias ib lub hlis los yog ob lub hlis no lawm thiab no na. Tiam sis mas xyov ua li cas cov vaj cov tsev no ces yeej nyob rau tej nyuag qab ntoo nphoo pes ntxuas xwb. Tej xyoob tej ntoo loj no ces lawv yeej tsis luaj li no na. Ces lub sij hawm thaum ntawd Tub Hlau mus pom, Tub Hlau thiaj li hais rau uas tus hluas nkauj los yog Nkauj Nas no hais tias, Ua li cas nej lub zos no los mus nyob es cas nej tsis ntov cov xyoob cov ntoo no li? Nkauj Nas thiaj li tau hais rau uas Tub Hlau hais tias, Twb tseem yog peb tsis muaj riam muaj txuas thiab peb tsis muaj taus, es tej xyoob tej ntoo no loj loj peb thiaj li ntov tsis laib xwb os, es peb thiaj li lam ua tsev nyob rau cov qab ntoo li no xwb. Kuv thiaj li hais tias kom koj pab ntaus ib rab taus rau kuv no ntag los mas. Thaum no Tub Hlau txawm tias, Li ntawd puas yog? Nkawd sib tham li ntawd xwb no ces Nkauj Nas txawm coj kiag Tub Hlau mus rau nram Nkauj Nas lawv lub tsev. Thaum ntawd Tub Hlau saib rau lawv lub tsev no ces yog ib lub tsev uas kuj tsis loj luaj twg thiab, tiam sis mas nyuam qhuav ua tshiab tshiab tau tsis ntev xwb thiab no na. Tub Hlau mus txog rau hauv ces yeej pom Nkauj Nas niam thiab txiv nrog rau tej kwv yau tej niam laus niam hluas zaum pawg pes lug, yeej sib tham nphoo ntxuav thiab, tiam sis mas raws li qhov Tub Hlau saib mas lawv tej vaj tej tsev zoo nkaus li tias nyob nqhab nrig xwb, tsis muaj riam tsis muaj txuas, lauj kaub tais diav los zoo nkaus li tsis muaj li no na. Ces Tub Hlau thiaj li nug rau Nkauj Nas tias, Nkauj Nas, nej cov Hmoob no ho tsis qhov twg los mus nyob rau qhov no? Yog kuv saib zoo nkaus li tias nej tsis muaj lauj kaub tais diav, riam txuas dab tsi los nej tsis muaj li, puas yog tias nej tsis deb deb los mus? Nkauj Nas thiaj li tau hais rau uas Tub Hlau tias, Yog kawg los mas Tub Hlau, peb tsis deb deb los mus, ces peb tej riam tej txuas los peb yeej tsis nqa, ho peb tej lauj kaub tais diav los peb yeej tsis nqa li na, rau qhov tias peb ev tsis tau li. Ces peb yeej yog los tes dawb tes npliag xwb, tus nqa tau li cas los nqa li ntawd los mus xwb, es peb thiaj li los mus nyob tau lub neej txom txom nyem li no los mas. Tiam sis mas qhov tseeb tiag ntawd no ces Tub Hlau twb tsis paub. Nkauj Nas thiab lawv lub zej lub zos ntawd no ces yog ib xub nas dab ntxaug xwb no na. Thaum uas Tub Hlau tau coj Nkauj Nas txoj saw ntawd lawm no ces Tub Hlau thiaj li los mus pom lawv lub zej lub zos zoo li ntawd xwb. Tiam sis mas qhov tseeb tiag no ces lawv lub zej lub zos ces tsuas yog ib xub nas dab ntxaug xwb no na. Thaum no Tub Hlau txawm mus nrog Nkauj Nas nyob nyob sib sib tham ua si. Nkauj Nas txawm coj Tub Hlau ncig lawv lub zej lub zos qab zej tiv rau hauv zos tag. Ces Tub Hlau saib zoo nkaus li tias lub ntuj twb yuav tsaus lawm thiab. Tub Hlau thiaj li tau hais rau uas Nkauj Nas tias, Nkauj Nas, zoo li lub ntuj twb yuav tsaus lawm thiab no ces tej zaum kuv rov qab mus tsev lawm. Es muaj sij hawm thaum twg kuv khoom no ces kuv mam li tuaj mus nrog koj nyob sib tham ua si nawb. Nkauj Nas thiaj li tau hais rau uas Tub Hlau tias, Ua li ntawd los mas Tub Hlau, tiam sis mas nco ntsoov kuv txoj saw kuv muab rau koj nawb. Txawm yog ib txoj saw phem phem xwb los thov koj nco ntsoov hais tias yog ib txoj saw kuv muab rau koj. Ua hnub suab plig qhov uas koj ntaus rab taus rau peb nawb. Tub Hlau txawm tias, Ua li ntawd los mas. Ces thaum ntawd Tub Hlau ces txawm coj raws uas Nkauj Nas txoj saw xwb no, rau qhov hais tias Tub Hlau ces nyiam nyiam Nkauj Nas kawg nkaus. Tiam sis mas tsis tau muaj lub sij hawm yuav qhia kiag rau Nkauj Nas hais tias Tub Hlau nyiam nyiam Nkauj Nas heev li no na. Ces ua ciav Tub Hlau txawm tawm plaws ntawm lawv lub zos los mus no ces ua ciav zoo nkaus li lub hnub ces poob ceev ceev kawg nkaus. Mas Tub Hlau los mus mas zoo nkaus li lub ntuj ces tsaus zus tsaus zus tsaus zus li lawm ntag. Tub Hlau saib mas los puag tom Nkauj Nas lawv lub zos los mus rau uas Tub Hlau lawv lub zos mas twb tsis deb luaj twg. Tiam sis pos tas ntawd nws yuav sawv kev los mus lub hnub tseem liab pliv tim npoo roob. Ces nws los mus txog nrab ke xwb ces lub ntuj twb tsaus lawm no na. Ces nws thiaj li xav hais tias ua cas lub ntuj yuav mus tsaus sai ua luaj li. Nws ceev ceev los mus txog ntua rau pem tom zos, ces ua ciav neeg zej zog ces twb pw ntsiag tag li lawm. Lub sij hawm puag thaum ntawd tej zej tej zos lub ntiaj teb tseem txom txom nyem, ces twb tsis muaj moos saib los yog twb tsis muaj lub sij hawm coj los mus saib hais tias yog lub sij hawm thaum twg lawm. Tiam sis tub hlau los txog tsev ces neeg zej zog twb pw ntsiag tas, nyob nyob ces aub tsem tsem pem toj nram hav tuaj xwb. Tub hlau mam li los mus khob khob lub qhov rooj hu hu tub hlau niam thiab txiv. Ces tub hlau txiv mam li sawv los mus qhib lub qhov rooj thiaj li hais rau uas tub hlau tias, Me tub, koj mus dab tsi es koj yuav mus lawm ib hmo no tsam no koj mam li los txog no na? Tub hlau thiaj li tau hais rau uas tub hlau txiv tias, Txiv, twb yog kuv nrog tus hluas nkauj uas hnub i nws nqa qhov nyuag hlau no tuaj mus rau kuv ntaus rab taus rau nws, es kuv tseem nrog nws mus rau pem tom lawv zos mus saib lawv zos lawm xwb os. Tiam sis mas kuv los ces ntshe deb tsawv thiab lub ntuj tsaus lawm xwb. Es ua cas hmo no nej yuav mus pw ntxov ua luaj li? Tub hlau txiv thiaj li tau hais rau uas tub hlau tias, Me tub, tsam no tsis ntxov lawm lauj. Tam sim no ces qaib twb yuav qua twb yuav kaj ntug lawm hos. Es tus hluas nkauj ntawd lawv lub zos nyob deb heev los ua li cas koj yuav los mus ib hmo no li? Lub sij hawm thaum ntawd ua rau tub hlau cia li xav tsis thoob li, hais tias xyov yog tub hlau txiv vwm dab ntub los yog ua li cas. Tub hlau txawm hais rau uas tub hlau txiv tias, Txiv, nws yog ib hmo los cas na? Lawv lub zos nyob tsis deb thiab, nyob tod xwb. Kuv los tom lawv lub zos tod los mus es lub hnub twb tsis tau poob ne, kuv los nyuag pliag zoj no xwb, koj tseem siv tias los ib hmo li cas na? Ntshe koj ua teb sab sab koj nkees nkees es koj pw koj xav tias ntshe yog ib hmo lawm xwb os. Tiam sis mas ua ciav tub hlau los mus tshawb mov noj ib nyuag pliag zoj ntawd xwb, cas qaib txawm sis qua zom pes zaws qab zej rau hauv zos. Tub hlau thiaj li xav tias, Ab, ua li cas hmo no qaib yuav mus qua ntxov ua luaj, los yog hais tias twb yuav pom kev li kuv txiv hais lawm tiag ne? Tub hlau ces cia li xav tsis thoob, cia li ua tus neeg uas pes ntwb pes ntav. Tub hlau los mus pw kiag tsaug zog ib nyuag pliag zoj xwb, ua cas tos nco tub hlau hnov ces tub hlau niam thiab txiv twb tsa tub hlau los mus noj tshais. Tub hlau mam li tsa lub qhov muag los mus ntsia, ua li cas lub hnub twb tawm tuaj mus siab siab pom pom kev, ho qaib npua ces twb dhia zom zaws quaj puv zej puv zos tag. Lub sij hawm thaum no cia li ua rau tub hlau xav tsis thoob li hais tias yog ua li cas. Ces tub hlau txawm cia li sawv los mus noj tshais thiab rov qab los mus npaj nws cov theej, rov qab yuav los mus ntaus riam ntaus txuas dua lawm xwb. Lub sij hawm caij nyoog twb dhau los mus tau li peb hnub tom qab, ces ua rau tub hlau txawm cia li kho kho siab thiab nco nco nkauj nas kawg nkaus. Nyob rau hnub ntawd nws ntaus riam ntaus txuas tsuag tsuag thaj tsam li tias lub hnub pib qaij nroos xwb, ces nws twb sau tsuag tsuag nws tej riam tej txuas ntawd tej nyuag hlau ntawd coj los mus cia tag. Ces nws kuj txawm da dej tsuag tsuag los mus hloov khaub ncaws tshiab khiv. Leej niam leej txiv nyuam qhuav los tom teb los mus txog ntua xwb no ces tub hlau txawm hais rau leej niam leej txiv tias, Niam thiab txiv, nej twb los txog lawm no ces nej mam li los mus pub qaib pub npua thiab mam li los mus npaj hmo rau nej noj. Es hmo no tej zaum kuv mus tham hluas nkauj ib pliag zoj kuv mam li rov qab los. Thaum ntawd no ces leej niam txawm hais rau tub hlau tias, Me tub, es koj yuav mus tham hluas nkauj qhov twg na? Tham hauv zej hauv zos no xwb los koj mus tham qhov twg? Es cas koj mus ntxov ua luaj? Tub hlau txawm hais rau tub hlau niam tias, Niam, kuv mus tham rau pem tom lawv lub zos tshiab puag tod xwb os. Lawv nyuam qhuav los mus nyob tau ib lub zos tshiab rau pem nraum roob puag nraud, es kuv mus tham ib tug hluas nkauj puag nraud xwb. Leej niam thiaj li tau hais rau tub hlau tias, Me tub, tsis yog koj rov qab mus tham tus hluas nkauj puag hnub koj mus ib hmo ntawd los? Tub hlau thiaj li tias, Yog kawg los mas niam. Leej niam kuj rov qab hais ntxiv rau tub hlau tias, Me tub, lawv lub zos ntawd ntshe nyob deb heev pob rau qhov li hais tias raws li qhov koj piav ntawd, ces koj los mus ib hmo nkaus a. Yog twb lig li no lawm koj mam li mus nyob tsam li hais tias koj mus txog rau pem tom koj tus hluas nkauj lawv zos, es nyob tsam li tias lawv twb pw ntsiag tag lawm xwb os. Tub hlau thiaj li rov qab hais ntxiv rau tub hlau niam tias, Niam, tsis deb li qhov koj hais ntawm ko thiab os. Nyob ntawm roob ntawd puag sab tod xwb, mus ib pliag zoj xwb ces twb txog lawm. Es nej twb los txog lawm no ces nej mam li los mus npaj hmo nej noj nawb. Sib tham nthawv nthav li ntawd xwb no ces Tub Hlau txawm cia li ceev nrooj mus lawm. Tub Hlau txawm rov qab loo ntawd rau pem tom uas Nkauj Nas lawv zos, mus txog ntua rau pem tom Nkauj Nas lawv zos ua ciav zoo nkaus li lub hnub nyuam qhuav poob kiag xwb, nyuam qhuav tsaus ntuj zem zuag xwb. Cov neeg zej zog tseem npaj hmo noj mas sib nthe ntshoo nrooj. Ces Tub Hlau thiaj li ceev nrooj mus txog ntua rau nram Nkauj Nas lawv tsev, tseem pom Nkauj Nas mas ua hauj lwm fab pes fo rau qhov txhia chaw. Thaum no Tub Hlau thiaj li tau hais rau uas Nkauj Nas hais tias, Nkauj Nas, nej tsis tau noj hmo nej tsis tau pw los? Nkauj Nas saib zoj ua ciav txawm yog Tub Hlau. Ces Nkauj Nas thiaj li hais rau uas Tub Hlau tias, Tub Hlau, koj tuaj sav, peb twb tsis tau noj hmo, peb nyuam qhuav npaj hmo noj no xwb. Koj tuaj txog lawm no ces los rau hauv tsev no peb npaj hmo noj. Ces Tub Hlau txawm los mus nyob rau hauv tsev, ces Nkauj Nas txawm los mus npaj tau hmo rau lawv noj. Lub sij hawm thaum uas Nkauj Nas rau mov rau lawv noj ntawd, Tub Hlau saib ces ua ciav lawv yeej tsis muaj mov noj li no na. Ces saib zoo nkaus li hais tias lawv noj tib co qos xwb, tiam sis cov qos ntawd los kuj tsis yog cov qos uas tib neeg cog xws li qos ntoo qos do tej ntawd thiab no na. Yog tib co qos uas khawb tom hav zoov los mus xwb no. Ces lub sij hawm thaum ntawd no ces Nkauj Nas txawm tau hais rau uas Tub Hlau tias, Tub Hlau, koj txhob xav li cas thiab. Es twb yog peb los deb deb los mus ces peb yeej tsis ev nplej tsis ev txhuv los li. Peb nyuam qhuav los mus nyob rau hauv zos no tau tsis ntev xwb, peb tej liaj tej teb los twb tsis tau laib qoob laib loo thiab no ces peb thiaj li noj tej niag qos zoo li no xwb os. Es koj txhob xav li cas, koj lam nrog peb noj nawb. Tub Hlau los kuj tsis ras txog dab tsi thiab, txawm hais rau lawv tias, Ua li ntawd los mas kuv yeej tsis xav li cas li os. Ces lawv twb noj hmo tiav tag ntawd no ces Tub Hlau thiab Nkauj Nas nkawd txawm los mus zaum ntawm lub ntug cub sib tham ua si. Tub Hlau thiaj li tau hais rau uas Nkauj Nas hais tias, Nkauj Nas, ua li cas tau ib ntus no txij li thaum kuv pom koj los mus, es cas ua rau kuv cia li xav ntsib koj thiab xav pom koj, xav nrog koj tham txhua txhua hnub xwb, es ntawm koj ho zoo li cas? Nkauj Nas txawm hais rau uas Tub Hlau tias, Tub Hlau, ntawm kuv tsis luaj twg thiab, tsis muaj dab tsi thiab, es cas koj ho xav li ko mas? Tub Hlau txawm hais rau uas Nkauj Nas tias, Nkauj Nas, txij li thaum peb los mus nyob rau ntawm peb lub zos ntawd, ces kuv los yeej tsis muaj ib tug hluas nkauj thiab. Tsis tas li ntawd, yus yog ib tug neeg uas ntaus ntaus hlau, ceb ceb muag, hnav khaub ncaws phem phem, ces twb tsis muaj lub sij hawm yuav mus nrog ib tug hluas nkauj tham qhov twg, hluas nkauj los kuj tsis nyiam li. Tsis tas li ntawd xwb no los kuv twb tsis tau pom ib tug hluas nkauj yuav zoo nkauj npaum li koj li. Es txij li hnub kuv pom koj los mus no ces zoo nkaus li tias kuv cia li nyiam nyiam koj kawg nkaus li lawm. Es koj puas xav li cas thiab, yog hais tias kuv niaj hmo tuaj mus nrog koj nyob nrog koj tham ua si li no, es koj ho puas yuav kam los tsis kam thiab? Txawm hais li ntawd rau Nkauj Nas. Lub sij hawm thaum ntawd no ces Nkauj Nas thiaj li tau hais rau uas Tub Hlau tias, Tub Hlau, ntshe tsam koj ho tsis nyiam kuv tiag xwb os. Kuv yeej muab hais ncaj qha rau koj hais tias peb lub zej lub zos no peb los mus nyob rau qhov no, ces yog peb tib cuab xeem Hmoob thiab peb tib cov kwv cov tij xwb. Es kuv los mus nyob rau qhov no, ces kuv yeej tsis muaj ib tug hluas nraug li. Yog koj tsis xav li cas no los koj tuaj nrog kuv nyob, tuaj nrog kuv tham ua si los laib kawg los mas. Ces nyob rau hmo ntawd no ces nkawd ob leeg txawm pib sib tham ua nkauj ua nraug, ces koj yog kuv tus hluas nkauj, kuv yog koj tus hluas nraug. Thaum no txawm haj yam ua rau Tub Hlau muaj siab thiab zoo siab tuaj mus, txawm cia li haj yam nco uas Nkauj Nas ntxiv li lawm. Nyob rau hauv Tub Hlau lub siab ces twb ras tsis txog tias Nkauj Nas no ces yog ib tug nkauj dab ntxaug xwb. Tiam sis mas Tub Hlau tau coj uas Nkauj Nas txoj saw lawm, ces Tub Hlau saib Nkauj Nas ces yog ib tug ntxhais uas zoo zoo nkauj tshaj plaws. Zoo tas ntua li tias hauv lub ntiaj teb no no ces twb tsis muaj ib tug ntxhais yuav zoo nkauj npaum li Nkauj Nas li lawm. Ces nyob rau hmo ntawd nkawd ob leeg txawm sib tham ua nkauj ua nraug los mus thaj tsam li tias ib niag tag hmo ntawd. Tub Hlau txawm hais rau uas Nkauj Nas hais tias, Nkauj Nas, saib zoo nkaus li tias lub ntuj twb lig lawm thiab no ces tej zaum kuv rov qab mus tsev lawm. Nyob tsam li tias kaj ntug tag kis koj yuav mus hauj lwm yuav mus liaj mus teb ces koj nkees nkees li, es nyob rau lwm hmo kuv mam li rov qab tuaj mus nrog koj nyob dua nawb. Thaum no Nkauj Nas txawm hais rau uas tub hlau tias, Ua li ntawd los mas tub hlau, yog li ntawd no ces koj mam mus nawb. Tub hlau thiaj li tau teb rau Nkauj Nas tias, Ua li ntawd los mas Nkauj Nas, yog li ntawd no ces kuv mus tsev lawm nawb. Es koj nyob no ces koj nco ntsoov wb tej lus sib tham cog tseg cia nawb. Nkauj Nas txawm tias, Ua li ntawd los mas. Tub hlau thiaj li ceev nrooj tawm ntawm Nkauj Nas lawv lub zos ntawd los mus. Lub sij hawm thaum uas tub hlau tawm los mus raws li qhov tub hlau saib no mas, thaj tsam li tias nyob rau yav ib tag hmo ntawd xwb. Tiam sis mas xyov ua ciav tub hlau los mus ceev nrooj los mus ces zoo nkaus li lub ntuj ntawd txawm cia li kaj zus kaj zus kaj zus ces los mus txog ntua tsev xwb no ces zoo nkaus li hais tias pom kev txoog lawm ntag, qaib ces qua zom zaws. Cov qaib dhia cooj ntxov no ces twb dhia cooj plig plawg lawm. Thaum no tub hlau thiaj li xav tias, Ab, ua li cas ne? Tsis yog tias kuv nrog kuv tus hluas nkauj nyob ntev dhau heev lawm es lub ntuj twb yuav kaj lawm kuv mam li los los ua li cas? Raws li qhov kuv nco ntawd no mas zoo nkaus li kuj tsis tau nyob ntev luaj twg, thaj tsam li tias ib tag hmo ntawd xwb kuv twb los lawm, es kuv los ib nyuag pliag zoj no xwb cas lub ntuj txawm sis pom kev lawm. Los yog tias kuv nrog kuv tus hluas nkauj ntawd tham es tsis nco qab lub sij hawm, es lub ntuj twb yuav pom kev kuv mam li los los ua li cas no na. Tub hlau los kuj tsis xav dab tsi ntau thiab, nws ceev nrooj los mus txog, ces tub hlau ob tug muam twb sawv los mus ua tshais noj lawm. Thaum ntawd ob tug muam txawm hais rau uas tub hlau hais tias, Tub hlau, cas koj yuav mus tham hluas nkauj ib hmos no li na? Tub hlau txawm hais rau nkawd hais tias, Zoo nkaus li tham ib pliag zoj xwb cas lub ntuj tseem sis kaj lawm. Ces tub hlau nkees nkees ces nws kuj txawm cia li los mus pw lawm xwb no. Ces twb dhau qhov ntawd los mus thiab tub hlau thiab Nkauj Nas nkawd twb ua nkauj ua nraug los mus tau thaj tsam li tias ib lub hlis. Nkawd twb ua nkauj ua nraug sib sib swv sib sib hlub tshaj plaws lawm. Tub hlau los nco nco Nkauj Nas tag kev, ho Nkauj Nas no los nco nco tub hlau tshaj plaws nkaus li lawm thiab. Tiam sis mas txhua txhua niaj txhua zaus uas yog tub hlau mus tham tub hlau tus hluas nkauj ntawd no ces tub hlau niam thiab tub hlau txiv saib no ces tub hlau yeej mus ib hmos ib hmos kaj ntug mam li rov qab los. Ces yeej tsis paub li hais tias tus hluas nkauj ntawd lub zej lub zos nyob li cas rau li cas nyob rau qhov twg li. Tub hlau hais no mas nyob rau pem tom roob ntawd sab nraud xwb. Tiam sis mas xyov ua li cas tub hlau mus lawm tsheej hmo mam li rov qab los mus txog tsev, ces ntshe tej zaum lub zej lub zos nyob deb deb kawg li thiab no. Rau qhov tias nyob ib cag ob ncig deb ntawd mus ko taw thaj tsam li hais tias 1 xuab moos rau 2 xuab moos kev ntawd xwb, ces yeej muaj zej muaj zos mus lawm thiab no ne. Ces leej niam leej txiv txawm ras tsis txog li hais tias tub hlau yuav mus tham tau ib tug hluas nkauj uas yog Nkauj Nas zoo li ntawd li thiab. Tiam sis mas nyob rau thaum tub hlau thiab Nkauj Nas nkawd ua nkauj ua nraug zoo zoo li ntawd lawm, uas yog tub hlau nco nco Nkauj Nas kho kho lub siab ntawd no ces tub hlau txawm daj daj ntseg thiab zoo nkaus li nws txawm qaug qaug zog zuj zus qaug zog zuj zus. Nyob rau ntawm tub hlau tus kheej no ces tub hlau twb tsis paub li hais tias tub hlau daj ntseg thiab qaug zog li. Tiam sis mas leej niam leej txiv saib no ces tub hlau ces twb qaug qaug zog thiab zoo nkaus li hais tias nws daj daj ntseg tas zog li lawm. Leej niam leej txiv twb tsa ncauj los mus nug tub hlau hais tias, Me tub, cas tau ib ntus no es zoo nkaus li tias koj los tsis tshua qab los thiab zoo nkaus li koj daj daj ntseg, es puas yog koj muaj mob qhov twg muaj mob qhov twg los qhia rau wb ua niam ua txiv. Los tub hlau yeej hais rau uas leej niam leej txiv tias, Niam thiab txiv, tsis muaj mob dab tsi li os, es neb tsis txhob txhawj kuv. Tiam sis mas leej niam leej txiv saib no ces tub hlau tib tug uas daj daj ntseg kawg li lawm no na. Leej niam leej txiv twb xav lawm hais tias yog thaum twg npaj tau ces yuav npaj ib tug npua coj los mus ib thaj neeb kho tus me tub. Tiam sis mas liaj teb los kuj fab fab, hauj lwm los kuj ntau ntau, ces kuj tsis khoom los mus npaj ib thaj neeb li. Txhua txhua niaj txhua hnub ces leej niam leej txiv yeej mus liaj mus teb tag lawm, ho tseg tub hlau nyob rau hauv tsev ntaus riam ntaus txuas pub rau neeg zej zog. Tiam sis mas tub hlau ntaus ntaus riam ntaus txuas, thaum twg tub hlau nco nco tub hlau tus hluas nkauj, Ces nws yeej khiav khuav mus rau pem tom tub hlau tus hluas nkauj li lawm no na. Ces txawm nyob los mus muaj ib zaug thiab zaum ntawd no ces tub hlau txawm mus rau pem tom Nkauj Nas, txawm mus nrog Nkauj Nas nyob thiab sib tham ua si. Nyob rau zaum ntawd no ces tub hlau txawm hais rau Nkauj Nas tias, Nkauj Nas, ua nkauj ua nraug zoo npaum li wb no, es kuv xav hais tias kuv los nyiam koj rho hoo lawm thiab es koj puas nyiam kuv li cas? Yog koj nyiam thiab hlub kuv tiag li kuv no ces kuv coj koj mus nrog kuv niam thiab kuv txiv peb nyob, mus ua kuv niam thiab kuv txiv tus nyab. Tiam sis mas lub sij hawm thaum ntawd no ces Nkauj Nas txawm tau teb rau uas tub hlau tias, Tub hlau, kuv yeej xav mus yog koj niam thiab koj txiv tus nyab kawg los mas, tiam sis peb nyuam qhuav los mus nyob tau tsis ntev no xwb, es peb tej tsiaj tej txhu los peb twb tu tsis vam twb tu tsis laib, peb tej qoob tej loo los twb tsis tau siav. Es yog tias koj tos tau no ces koj tos tawm nyob rau lub xyoo tshiab ntawd tso, es wb yuav los mus sib sau los wb mam li sib sau nyob rau lub xyoo tshiab ntawd nawb. Thaum no tub hlau thiaj li txawm tau hais rau uas Nkauj Nas tias, Nkauj Nas, nej cov qoob cov loo tsis tau siav los tsis ua li cas los mas, es kuv coj koj mus nrog kuv nyob xwb wb mam li mus noj peb cov, es twb tsis yog hais tias koj coj kuv los mus nrog koj nyob ne. Nkauj Nas txawm tau hais rau uas tub hlau tias, Yog kawg los mas tub hlau, koj hais li ko los yeej tsis yuam kev, tiam sis mas txawm li cas los koj lub siab ntuj ntev tawm rau lub xyoo tshiab ntawd tso, es wb yuav sib sau yuav ua wb lub neej los wb mam li ua nawb. Thaum no tub hlau thiaj li txawm tau teb rau uas Nkauj Nas tias, Ua li ntawd los mas Nkauj Nas. Ces twb dhau qhov ntawd los mus thiab no ces tub hlau txawm niaj hnub pib daj ntseg zuj zus. Ib hnub ces txawm yuag zuj zus li lawm. Ces leej niam leej txiv thiaj li los mus npaj tau ib tug npua ua ib thaj neeb kho uas tub hlau. Thaum uas tus txiv neeb ntawd ua thaj neeb tiav tag rov qab los txog, ces nws saib zoo nkaus li hais tias tsis zoo thav tsis zoo ntaus nrov li lawm. Ces nws kuj hais rau lawv hais tias tsis muaj dab tsi txhua yav ces kev caiv kev cim dab tsi tsis muaj. Nws tuaj ua neeb ces ua kaj ua huv ua tsuas muaj zoo xwb es tsis muaj dab tsi lawm no na. Tiam sis mas tom qab twb muab thaj neeb ntawd ua tiav tag no ces tus txiv neeb ntawd mam li rov qab tuaj mus piav rau leej niam thiab leej txiv hais tias, hais txog ntawm neb tus tub ntawd, hnub ntawd kuv ua neeb ces tsis zoo tham tsis zoo ntaus nrov, es qhov no ces ib qho uas tsis xav ntaus nrov rau leej twg hnov. Luag tej hais tias nyob tsam li tias qeej hnov qeej nrov, nruas hnov nruas to qhov, ces kuv thiaj li tsis tham rau neb hnov nawb. Tiam sis tam sim no neb tus me tub ces tham tau ib tug nkauj nas dab ntxaug nyob rau pem tom roob tod nawb. Ces nkawd twb ua nkauj ua nraug zoo zoo tas zaj tas zog lawm, tos lub caij lub nyoog tos lub sij hawm lawm xwb. Ces yog hais tias neb tsis rhuav tshev xub nas dab ntxaug no no ces tej zaum li hais tias neb tus me tub no no ces yuav kho tsis zoo li lawm. Rau qhov tias tam sim no no ces nkawd twb tau puav pheej tag lawm, twb zoo tas ntua li hais tias koj yog kuv li, kuv yog koj li lawm. Ces yog neb tsis rhuav tshev no ces kuv txiv neeb txiv yaig kuv pab tsis tau lawm nawb. Es hnub ntawd twb xav tham thiab tiam sis mas tsis xav ntaus nrov rau leej twg hnov, es kuv thiaj li xav hais tias zoo lub sij hawm kuv mam li tuaj mus tham rau neb xwb. Thaum no leej niam leej txiv thiaj li tias puas yog li ntawd tiag mas? Tus txiv neeb txiv yaig thiaj li hais tias yeej yog li ntawd tiag nawb. Kuv txiv neeb txiv yaig kuv yeej pab kawg kev nkaus lawm. Tiam sis mas qhov uas kuv pab tsis tau ntawd no ces twb yeej vim yog hais tias koj tus tub los muaj ib qho puav pheej rau uas tus hluas nkauj ntawd, ho tus hluas nkauj ntawd los twb muab tau ib qho puav pheej rau uas koj tus tub lawm. Ces tam sim no kuv txiv neeb txiv yaig yuav mus rhuav tshem tsis tau. Es tam sim no qhov yuav tau no ces neb mus rhuav tshem kiag xub nas ntawd xwb no na. Ces thaum no nkawd niam txiv no thiaj li tias yog li ntawd koj ua txiv neeb txiv yaig ne koj yuav pab tau wb li cas thiab, yuav ua li cas rau li cas? Ces tus txiv neeb no nws thiaj li txawm qhia tsuag tsuag hais tias ua li no nawb. Tam sim no ces neb soj neb tus tub qab thiab seb neb tus tub mus tham tus hluas nkauj ntawd es seb lub tsev nyob rau qhov twg. Thaum twg yog tias neb pom hais tias tus hluas nkauj ntawd lub tsev nyob rau qhov twg lawm, ces neb kav tsij npaj dej kub kom ntau li ntau tau. Tsis tas li ntawd xwb no los Cov raj ntsawj nas, cov xua ntsawj nas ntawd los nej kav tsij npaj mus thiab. Nej kav tsij ntsawj thiab kav tsij hlab kom uas tus noob rho, mas thiaj li tsis muaj teeb meem tom qab nawb. Ces thaum no leej niam leej txiv thiaj li tias ua li ntawd los mas, yog koj hais li ko lawm no ces wb ua niam ua txiv, wb mam li soj qab taug lw thiab seb wb tus me tub no ho mus tham tau hluas nkauj nyob rau lub tsev twg. Ces tau ob hnub tom qab ntawd xwb Tub Hlau tsis paub dab tsi. Tub Hlau txawm rov qab loo mus tham Tub Hlau tus hluas nkauj. Ces leej niam leej txiv nrog rau ob tug tij laug thiaj li soj qab taug lw kiag mus, maj mam nyas raws qab thiab ua ko taw sib khav. Ces txawm mus ploj ntais rau pem tom sab roob tod ntxees plho tom ntej xwb no na, hais tias yeej tsis deb luaj twg li thiab ntag. Ces thaum uas Tub Hlau mus ntawd no ces lub hnub nyuam qhuav qaij nrus xwb ces twb tsis tau tsaus ntuj. Ces txawm pom Tub Hlau txawm mus nyob tom lub nyuag pob zeb muaj ib lub nyuag qhov thiab ib niag pawg pleb no na. Ces ua ciav txawm cia li mus zaum ntawm lub nyuag pob zeb ntawd ces cia li tham hais lus luag ntxhi mas cuag li muaj ib tug neeg nrog nws tham li no na. Ces lawv mam li ua tib zoo saib ces ua ciav muaj ib tug nas nyob ntawm ib sab ntawd mas tib tug qhov ntswg liab ploog mas kwv tw mas yoj yawv yiag. Ces lawv thiaj li paub kiag tias tus no ces yog uas nws tus hluas nkauj lawm ntag lauj. Ces leej niam leej txiv thiaj li rov qab loo los mus txog ntua tom tsev no los mus npaj tsuag tsuag dej kub thiab txua tsuag tsuag cov uas raj ntsawj nas uas yog ntim xua nyob rau hauv yuav ntsawj nas no na. Ces thiaj li hais kiag li ob peb leeg txiv neej khov kho ntxiv thiab ntag, ib leeg ib lub lauj kaub kais uas rhaub dej kub kub ces lawv thiaj rov qab loo mus txog. Ces xyov ua ciav mus txog ces ho tsis pom Tub Hlau thiab tsis pom tus nas ntawd lawm thiab. Tiam sis mas xub nas thiab lub qhov nas ntawd no ces yeej tseem pom no. Ces lawv thiaj li los mus sib sab laj kiag tias yuav ua li cas, tam sim no ua cas ho tsis pom Tub Hlau lawm, es yog Tub Hlau mus rau qhov twg lawm? Leej niam leej txiv thiaj li hais rau lawv tias tam sim no tsis pom Tub Hlau ces zoo hwv tsam ntag. Peb cia li ceev nrooj nqa kiag cov dej kub no coj mus hlab kiag rau. Yog hais tias ho tsis puv tuaj thiab no ces peb mam li xuas cov raj ntsawj kom ntsawj kiag rau xwb, mas txwv tsis pub ib tug tawm kom tau tuaj li ntag na. Nyob rau lub sij hawm thaum ntawd no ces Nkauj Nas thiab Tub Hlau nkawd twb tawm ntawm thaj chaw ntawd mus ua si lawm. Nkawd ob leeg ces twb tsis paub txog qab tog hauv xov, twb tsis paub tom ntej tom qab. Nkawd tseem ua nkauj ua nraug los lom zem kaj kaj lub siab xwb. Ces thaum no leej niam leej txiv thiab nrog rau ob tug tij laug lawv thiaj nqa loo dej los mus hliv kiag rau lub qhov ntawd rau hauv. Ces cov dej kub muaj thaj tsam li tias plaub tsib hwj kais ces teg puv nkaus tuaj mus lauj. Thaum twg cov dej ntawd nqig rov qab rau hauv lawm thiab no ces lawv yeej txhawv lub qhov zoo zoo, ces lawv muab kiag lub raj ntsawj nas ntawd ntsawj kiag rau thiab. Ces lawv txawm ua li ntawd los mus lawm ntev loo ces lawv paub kiag hais tias tej zaum yog muaj nas nyob rau hauv los tej zaum yuav tsis dim lawm. Ces lawv thiaj li kho txhub kiag lub ncauj qho ntawd khov kho rau thiab muab lub raj ntsawj nas ntawd tseem tso rawv nyob rau qhov ntawd. Ces lawv thiaj li rov qab loo los mus rau pem tom tsev no thiab seb puas pom Tub Hlau los mus li cas. Nyob rau lub sij hawm thaum uas Tub Hlau thiab Nkauj Nas nkawd ua si txaus nkawd rov qab los mus tsev, ua ciav los mus txog lawv lub zej lub zos no na, raws li qhov Tub Hlau piav thiab Tub Hlau pom. Ces ua cas lawv tej zej tej zos ces ub ncho pa lwb lug npaum nkaus li dej nyab kuj tsis xwm dej nyab, npaum kub hnyiab kuj tsis xwm kub hnyiab thiab no na. Ces neeg zej zog ces tuag tag li lawm no. Tub Hlau saib ces ub tuag pawg pes lug, tus laus tus hluas los tuag txhij tuag txhua li lauj. Tej caj qaum tej xub ntiag tej lawm tawv tag los muaj, cov plaub hau caws tag npaum nkaus li kub hnyiab los muaj, ces tuag txhua leej txhua tus li lawm no na. Ces ub thaum no Nkauj Nas los mus pom li ntawd ces Nkauj Nas tau quaj heev lauj, los mus saib kiag, ces Nkauj Nas leej niam leej txiv los tuag du lug li lawm. Lub sij hawm thaum no ces Nkauj Nas thiaj li quaj rov qab los mus khawm nkaus rau uas Tub Hlau tias, Tub Hlau, tam sim no zoo li no lawm es yuav ua li cas? Leej twg siab phem ua luaj los yog ua li cas, cas peb lub zej lub zos no yuav tuag tag li no li lawm? Es kuv niam thiab kuv txiv lawv tuag tag li lawm, kuv yuav ua li cas? Ces Nkauj Nas quaj heev heev tas zog li no na. Tub Hlau los cia li tsis pom qab yuav ua li cas, Tub Hlau thiaj li tau hais rau uas Nkauj Nas hais tias, Nkauj Nas, yog zoo li no lawm no ces wb rov qab mus rau pob tom peb zos. Wb mus raws cov neeg zej zog nyob rau puag tom peb zos tuaj seb peb yuav ua li cas. Yuav muab nej cov neeg no faus los peb mam li faus thiaj li yuav faus tag. Ces Nkauj Nas thiaj li tau hais rau uas Tub Hlau tias, Tub Hlau, txawm mus raws lawv tuaj txog los lawv yeej pab tsis tau dab tsi. Kuv yeej paub lawm hais tias tom peb lub zej lub zos zoo li no, lawv yeej yuav tsum yog muaj neeg siab phem nyob rau tom nej zej nej zos tuaj mus tsim txom tuaj mus rhuav tshem peb lub zos xwb ntag. Lub sij hawm thaum no ces Tub Hlau twb xav tsis thoob li. Tub Hlau txawm hais kiag rau Nkauj Nas tias, Nkauj Nas, koj tsis txhob tham dab tsi ntau, koj tsis txhob xav yuam kev li ko rau peb lub zej lub zos. Cov neeg nyob rau tom peb zej peb zos yeej yog ib cov neeg uas siab zoo zoo thiab yeej tsis muaj tus yuam siab phem li no. Raws li qhov kuv saib no no mas peb lub zej lub zos yeej ua tsis tau li no rau nej lub zej lub zos li. Koj nyob no tos kuv mus raws neeg tuaj, peb mam li sib pab nawb. Ces Tub Hlau txawm tig loo yuav rov qab los mus. Thaum no Nkauj Nas thiaj li hais rau uas Tub Hlau hais tias, Tub Hlau, koj tos tso. Thaum no Tub Hlau txawm nres nrheev. Ces Nkauj Nas txawm los mus vuag zog tau txoj sa uas Tub Hlau coj ntawd tib chua tu nrho. Nkauj Nas thiaj li hais rau uas Tub Hlau hais tias, Tub Hlau, yog li cas los koj yuav mus coj neeg tuaj mus pab peb lub zos xwb ces koj mus tsuag tsuag tuaj nawb. Es yog tias tsis muaj txoj hmoo koj tuaj txog kuv ho tuag ua ntej lawm thiab no los koj mam li tuaj mus khaws kuv lub cev pam nawb. Ces cas thaum ntawd no ces Nkauj Nas txawm cia li quaj quaj tas zog. Tub Hlau thiaj li hais rau Nkauj Nas tias, Nkauj Nas, tsis txhob tu siab, koj siab ntev nyob no tos kuv, es kuv mam li ceev ceev mus coj neeg zej zog kuv yuav rov qab tuaj xwb. Ces Tub Hlau txawm cia li ceev nrooj rov qab los mus lawm no na. Los mus txog ntua tom tsev no, txawm los mus qw zej qw zos tias kom sawv daws mus pab uas Tub Hlau tus hluas nkauj lawv lub zos. Xyov ua cas lawv lub zos cia li tuag tag li lawm, es vaj tse tej npaum nkaus li dej nyab tsis xws dej nyab, npaum nkaus li raug hluav taws kub tsis xws hluav taws kub, es kom sawv daws mus pab no na. Lub sij hawm thaum ntawd ces tus txiv neeb thiab nrog rau leej niam leej txiv thiab ob tug tij laug lawv thiaj li paub xwb. Lawv thiaj li rov qab nug ntxiv rau uas Tub Hlau tias yog ua li cas rau li cas. Ces Tub Hlau mam li muab piav tsuag tsuag li qhov puag ta kuv piav ntawd. Leej niam leej txiv kuj rov qab nug ntxiv kiag tias yog li ntawd puas tshuav ib tug neeg twg tseem muaj txoj sia nyob li lawm. Tub Hlau txawm thiaj li qhia hais tias tsis muaj leej twg li lawm. Tam sim no lawv lub zej lub zos ces tuag tag nrho tshuav Tub Hlau tus hluas nkauj tib leeg lawm xwb. Ces tam sim no lawv thiaj li paub kiag tias ub, yog li ntawd no ces Xub Nas no yuav tuag tsis tu noob, tseem muaj ib tug. Ces saib yuav ua li cas. Tus txiv neeb no thiaj li tias ua li no nawb, nej sawv daws kav tsij mus hais cov neeg zej zog kom kav tsij tshuam maiv phua tshuam nplooj rov qab vaj tsib taug. Tsis tas li ntawd xwb no los muab khaub hlab liab coj los mus khi tes kom tag, txwv tsis pub hmo no ib tug tawm nyob rau sab nraud kiag li. Ces thaum no no ces leej niam leej txiv thiab ob tug tij laug ntawd ces yeej tsis nrog uas Tub Hlau tham li, txawm mus hais neeg zej zog tsuag tsuag thiab tshuam nplooj cuag tsi qab vaj tsib taug. Ces Tub Hlau tsis paub tom ntej tom qab tsis muaj ib tug kam mus pab Tub Hlau li. Thaum no Tub Hlau chim ceev ceev thiab npau taws tshaj plaws. Leej niam leej txiv lawv kuj tsis nco qab ras txog Tub Hlau li thiab. Ces Tub Hlau thiaj li ceev ceev rov qab loo mus rau pem tom Tub Hlau tus hluas nkauj lawv lub zos no na. Tiam sis mas ua ciav lub sij hawm Tub Hlau rov qab mus txog rau tod ces ua ciav fab li fab, ces yeej tsis muaj ib lub zos nyob rau qhov twg li lawm. Yav tag no mas tuaj txog qhov no xwb mas zoo nkaus li tias twb pom lawv lub zos lawm. Ua cas zoo nkaus li hais tias tsis pom lawv lub zos nyob rau qhov twg li lawm ne, roob hav tseem nyob li qub. Ces Tub Hlau mam li ncig ncig mus txog rau puag tom ntej mam li pom ib lub nyuag pob zeb nyob rau puag tod. Ces ua ciav tej qab pob zeb tej ntawd mas pom dej cuab tsi thiab pom cov nyuag taub uas cov nyuag raj lawv ntsawj nas mas pawg pes lug thiab xuas tej mas pawg pes lug. Tsis tas li ntawd xwb los pom nas mas tuag pawg pes lug tej ntawd. Ces thaum no Tub Hlau yeej ras tsis txog dab tsi li thiab, Tub Hlau mam li ua tib zoo saib ntawm lub pob zeb ntawd, ua ciav tseem pom ib tug nas nyob rau ntawd no na. Ces Tub Hlau los tsis paub thiab txawm cia li tsawv nkaus ib tug qws yuav los mus ntaus tus nas ntawd. Ces tus nas ntawd txawm cia li tib plhaws rau nram cov hav khaub ces txawm cia li ploj li ntawd lawm. Tub Hlau saib tsuag tsuag tej ntawd ua ciav lub ntuj twb yuav tsaus lawm txawm cia li tsis pom lawv lub zos. Ces txawm ua rau Tub Hlau tsis tshua tau luag heev thiab. Ces Tub Hlau thiaj li rov qab los mus rau puag tom zos no. Ua ciav Tub Hlau los mus txog rau puag tom zos no neeg zej zog mas pw ntsiag tag hauv qab vaj tsib taug, mas tshuam nplooj nplawg pes ntias xwb. Ces Tub Hlau mam li los mus tsa Tub Hlau niam thiab txiv mam li sawv los mus qhib qhov rooj. Ua ciav qhib plho qhov rooj xwb ces Tub Hlau niam thiab txiv txawm muab kiag qab lauj kaub coj los mus pleev kiag Tub Hlau ntsej muag. Tsis tas li ntawd xwb los txawm muab kiag khaub hlab liab coj los mus khi tsuag tsuag Tub Hlau tes, thiab hais rau Tub Hlau hais tias kom Tub Hlau tsis txhob tawm rau sab nraud li, hmo no yog hmo caiv lawm. Tub Hlau yeej ras tsis txog dab tsi, hais rau Tub Hlau niam thiab txiv tias, Niam thiab txiv, ua cas nej ho ua li no rau kuv? Leej niam leej txiv los tsuas hais rau uas Tub Hlau tias, Me tub, nyob twj ywm, hmo no yog hmo caiv tsis pub tawm rau sab nraud na. Muaj dab tsi los kaj ntug tag kis tso, yuav mus dab tsi los mam li mus. Ces ua ciav nyob rau hmo ntawd no ces Tub Hlau txawm npau suav rov qab mus pom Nkauj Nas. Ces Nkauj Nas txawm quaj quaj tas zog mas zoo nkaus li hais tias Nkauj Nas no mas nyob ib tug laj kab sab tod, ho Tub Hlau no ces nyob ib tug laj kab sab tom no. Ces thaum no Nkauj Nas txawm quaj quaj tas zog txawm hais rau uas Tub Hlau tias, Tub Hlau, wb txoj kev nkauj kev nraug nim zoo zoo uas luaj sib sib hlub luaj no los ua cas tim niaj hnub no wb niam tiam ntawd los mus tsis sib haum, es koj nim los yog koj ib co, kuv nim los yog kuv ib co, es nim tsis muaj txoj hmoo los sib sau tau lub neej los mus nyob tau ua ke. Es tu tu lub siab kawg nkaus li os Tub Hlau. Kuv mus zaum no no ces kuv yuav mus nyob rau pem saum rooj ntug tos koj, es kuv yuav mus thov ntaub noj ntawv haus, yuav mus thov ntawv los mus ua tib neeg, kom tsis txhob zoo li tiam no lawm. Es koj nco ntsoov hais tias kuv yuav mus nyob rau pem saum ib ncua kev tos koj no na. Ces Nkauj Nas txawm cia li quaj quaj ces nws txawm cia li taug kev mus lawm. Tub Hlau nco nco Nkauj Nas quaj quaj kawg nkaus los ua cas zoo nkaus li Tub Hlau txawm cia li hla tsis dhau tus laj kab ntawd li. Nyob rau lub sij hawm thaum uas Tub Hlau tsim los mus, ces twb ua rau Tub Hlau lub kua muag ces twb ntub ntxaum ntxias rau uas tej hauv ncoo tag li lawm. Kaj ntug tawm tag kis no ces leej niam leej txiv mam li ua tib zoo piav rau uas Tub Hlau tias, Me tub, qhov uas peb ua li no es koj tsis paub no ces twb yeej vim yog tias tam sim no koj tham tau ib tug nkauj nas dab ntxaug, es peb thiaj li ua txhua tsav txhua yam txhua txhua txoj hauv kev los mus tiv thaiv koj, tiam sis mas tsis pub koj paub es koj thiaj li tsis paub xwb os. Koj ua ib siab tsis txhob nco koj tus hluas nkauj ntawd ntxiv lawm nawb. Nws tsis yog ib tug hluas nkauj tib neeg zoo li uas tej hluas nkauj li no, nws yog ib tug nkauj nas dab ntxaug xwb, es koj ua ib siab tsis txhob nco qab nws lawm nawb. Lub sij hawm thaum no ces Tub Hlau mam li tsheej los mus rau sab neej. Tub Hlau mam li muab xav hais tias ua cas nag hmo ntawd Tub Hlau yuav los, es cas Nkauj Nas cia li los mus zuag zog Tub Hlau txoj saw ntawd lawm. Cas thaum uas Tub Hlau rov qab mus txog es thiaj li tsis pom lawv lub zos, ces ntshe twb yeej vim yog hais tias Tub Hlau tus hluas nkauj ntawd yog ib tug nkauj nas dab ntxaug li leej niam leej txiv ntawd hais xwb tiag. Tiam sis mas txawm Tub Hlau paub li ntawd los Tub Hlau txawm nco nco Nkauj Nas tshaj plaws. Yeej vim yog Nkauj Nas yog ib tug hluas nkauj uas zoo zoo nkauj thiab hais lus zoo zoo tshaj plaws rau uas Tub Hlau heev li. Ces txawm Tub Hlau paub li ntawd los Tub Hlau kuj hnov qab tsis ploj uas Nkauj Nas lub suab luag lub ntsej muag nrog rau tus tib neeg li no na. Txij li thaum ntawd los mus no ces Tub Hlau thiaj li tsis ua ib tsab npau suav rov qab mus pom Nkauj Nas dua ntxiv li lawm. Txawm hais tias Tub Hlau yuav nco nco Nkauj Nas luaj twg, xav rov qab ua ib zaj npau suav los yog tias xav rov qab mus ntsib Nkauj Nas ib zaug, rov qab mus pom Nkauj Nas lub ntsej lub muag dua ib zaug ntxiv, los thiaj li tsis muaj lub hwv tsav, thiaj li tsis muaj lub hwv xyeej yuav rov qab mus ntsib tau Nkauj Nas dua ib zaug ntxiv li lawm nawb. Twb dhau qhov ntawd los mus thiab tau li ob peb lub xyoos tom qab, ces Tub Hlau mam li rov qab los mus npaj nws lub neej los mus muaj tub muaj ki muaj poj muaj sev tag. Twb dhau qhov ntawd thiab kuj tsis paub li hais tias Nkauj Nas puas ua raws li nws cov lus cog tseg, es yuav mus nyob rau ib ncua kev tos kom tau uas Tub Hlau los, thiab nkawd yuav mus thov ntawv txij ntawv nkawm, yuav mus thov ntaub noj ntawv haus ntawv thawj thiab los mus ua tib neeg, kom los mus yog ib tug tib neeg es thiaj li los mus sib tau. Es tej ntawd ces tsuas yog txoj dab neeg thiab lo lus cog tseg cia lawm xwb, es tsis paub tias xyov puas muaj tseeb los tsis muaj. Es yog li ntawd nkawd txoj kev hlub thiaj li dhau los mus yog ib zaj dab neeg rau tib neeg piav pem ib txheej dhau rau ib txheej, ib tiam muab piav dhau rau ib tiam lawm xwb. Es tsis paub li hais tias nkawd txoj kev hlub puas yuav muaj tseeb rau ntuj fab lwm tiam los tsis muaj lawm. Yog li ntawd nkawd txoj dab neeg muab piav coj los mus txog rau qhov no xwb es tej zaum muab coj los mus piav xaus tso tseg txij li no. Es kuv kuj vam thiab cia siab ntsoov ntsoov hais tias yog piav raug raws li sawv daws lub siab xav lub siab ntshaw thiab. Tsis tas li ntawd xwb los txog rau qhov no kuj zoo siab thiab ua tsaug ntau ntau tag nrho rau ib tsoom phooj ywg ib tsoom tub npoj ntxhais hluas, los yog tsoom niam cov txiv txhua leej txhua tus sawv daws uas tseem soj qab koom mloog thaum pib los mus txog lub sij hawm thaum no thiab. Es tsuas thov foom ib lo lus zoo pub tag nrho rau sawv daws kom tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Tom qab peb mloog txoj dab neeg tiav tag, es kaj ntug tag kis mus khwv nyiaj los kom yog nyiaj, khwv kub los kom yog kub xwb, kom tau txhua tsav txhua yam raws li sawv daws lub siab xav lub siab ntshaw xwb no na. Es yog li ntawd hnub no peb los mus sib ntsib li no xwb, peb mam li sib ntsib dua kaj ntug tag kis lwm txoj dab neeg nawb mog.